Ciao ti. Scusa, ma es non giust landervi da fer ün'invenziun. Quist pudess dvanter üna invenziun infernela. Propcha qualchosa chi pudess müder la vita del minchadi. Ma cun quei chi'd es ün'invenziun chi vess dad esser pronta sulla prümavaira, dess ün po da dir gas. Fil fier drovi. Ma perche tu nun disch uossa da dir ti scu cha lavur col inter mini sguard, daja a Tinette. El ad ha preparo üna pruna informaziuns davart invenziuns. E sast che? Üna buna invenziun cumainza suvent cun ün sömmi. El sömmi da sgolir es fingià vegl sco l'on dal cuc. Fingià daspö tschients e tschients dad ons han els umans provà dad imitar als utschès e sgolir ot sü tras l'aria. Quai, quai tschütteva lura per part or da vista dad hoz, hai bod ora ün pa ridicul. Ün di d'eiran lura quia dus frars, dus ingigners fantastics cun ün sömmi. Na, forsa plütost cun üna visiun. Al frar vegl, Wilbur, quia a schnestra, ed il frar giuven Orville quia a dretta. Daspö cha lur bap tals ha ün di regalà ün pitschen aviun a vela, vevan els be amo ün böt. Ün di sezzar svess aint in ün aviun e sgolir sco utschès tras l'aria. Cur cha'ls frars Wright han avant bod 120 ons lura annunzià al prüm sgol motorisà, han blers be squassà il tschè ed els ris oura. Ningün nu pudeva crajer cha sgolir cun ün agen motor sia insomma pussibel. Bun, il prüm sgol ha lura eir dürà be 12 secundas ed Orville, il frar giuven, es sgolì be 37 meters lung. Davo cha'l prüm pass d'eira fat, es il progress dals aviuns motorisats però i fich svelt. Als frars Wright han construi inavant ün aviun davo tschel, adüna ün zichelin melder sco quel avant. Infra dus ons sun ils frars Wright lura stat buns da star passa mezz'ura ant l'aria. Chi dà hoz passa tschient ons plü tard aviuns uschè gronds, nu vessan ils frars Wright però forsa svess na voglü crajer. Schon cool. E man ozendi es voler per nus qualchosa tuot normal. Bun, almain cul aviun. Ma da quella vota valaivan quels duos fragliuns quasi scu spinners dad insomma avair quel sömmi. Cun mia project co sun i quai sün buna via. Bun, e stun aunch al cumanzamaint. Perquai volaivi eir savair cu cha quest da inventer qualchosa chi funcziuna lura eir propcha. E perquai sun i a Schluein ad visiter duos drets inventeders. Quist es Daniel e quist qua es Gian. Ed insembel hem inventò quist motor electric. A flot, lu vesein nus che che nus vein fatg. Vein priu ora cheu da domiduas varts. Sche nus vein cheu prender ora in tec, vein dann spargnar in tec peisa, che nus vegnin in tec pli levs. Ma cu as chatta insomma ideas per invenziuns? Las ideas vegnan il bia ualti spontan el mintgadi. Ed jeu sun creschius si sin in bein puril, veia adina giu contact cun quellas mischeinas, vevel giu pli tard contact cun ils emprems vehichels ni autos da electrisch e che jeu luvravel giu la bassa. Havein lu einfach fatg la combinaziun e tertgau grad ina mischeina da segar fuss quei fetg interessant. Ed uschè ho tuot cumanzò, in üna stalla sü Morissen. Cu prüm giera lavur da teoria, che sto il motor tuot savair, esa insomma pussibel? E sche s'fabricha lura tuot per la prüma vota, esa normal cha na tuot funcziuna da cumanzamaint davent. Perquai as nomna las prümas versiuns eir prototips. E quels as ho lura da musser ad otras persunas e lascher tester. Tü vezzast, inventer nun es simpel. Quei drova segir in tgauder ed in sto in pèr gadas è puspei star sin peis, perché igl emprem vegnan in pèr gadas vegnan reso che ha num, ja, te mo fai, aber te vegn sowieso nicht liu. Che ston se propi star vidlonder ed è sta sei e crevi da sia idea, a bu dis emprems dus che gin qua va bo lo scha metter la vart, sondern sta vidlonder. Els sun restos landervi. Lur motor es già vi da differentas maschinas da sger in acziun. Per mincha invenziun as drova bod u tard raps, perquai cha dürant cha's fabricha ils prototips nu's poja auncha vender ünguotta. Ma as ho istess da pajer il materiel cha's drova. Quei ston segir treis, quater ga construi tochen ins ha igl emprem gie uss prototyp che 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 funcziuneschan dretg, ni? Els han muossa per furtüna chattò persunas chi crain in lur proget e mettan perquai a disposiziun eir raps. Uschè chapem d'üna vart fabricher e monter motors, ma da l'otra vart eir inventer nouvs motors. Els han nempe il sömmi cha lur motor electric gnia in futur duvro per üna pruna differentas maschinas. Uschè cha nu dess rester ter sger u fer ora naiv, dimpersè pulir vias, fer il fargun al criec ed uschè inavant. Tü vezzast, ter inventeders peran las ideas mê dad ir ora. Also, id es lura uschè cha Gian e Daniel nu sun ils unics cun bunas ideas in Svizra. Per exaimpel quist qua, il marzip culs cretschins qua i'ls chavels chi tachan ün vi da l'oter, ün'invenziun svizra. O lura eir qua la giacca cul zip, culs daints chi s'drova quasi mincha di, ün'invenziun svizra. U, no dessa miss qua, il splecheder. Gnü inventò ens 75 ans ed el garda in tschadüna ora istess e funcziuna in tschadüna istess. E quai tuot exaimpels d'invenziuns svizras chi nus vainsa mincha di. E per quist speri cha nus podains lura dir que ün bel di aint il Minisguard eir da mia invenziun co cha quai sia qualchosa chi's drouva mincha di. Ma sest che, per inventer qualchosa nu stu esser ün creschia. Adon per üna pruna invenziuns chi sun gnüdas fattas differents. Cognoschas quista canera? Inventà il trampolin ha il giuven George Neeson avant fingià bod tschient ons. Inspirà dals artists dal circus chi's laschevan crodar aint las grondas raits, ha el fabrichà a chasa in sia garascha il prüm trampolin. Trampolin es il rest spagnöl e voul dir anta da siglir. Amo pü veglia es la prosma invenziun. Frank Epperson leva far avant fingià 120 ons üna limunada. El ha masdà l'aua e la puolvra cun ün bastunin. La limunada nu d'eira però fraida avonda, uschè cha'l tilla ha miss ora davant fanestra e tilla invlidà là. Cunquai chi'd eira inviern es sia limunada lura getta sun not. Al di davo veva'l in man il prüm glatsch vi dal bastunin. Inventà per cas? El es plütöst inventà eir per furtüna. Paca furtüna ha al pitschen Louis Braille gnü sco uffant. In ün mumaint distract s'ha el forà cun üna sübla aint in ün ögl. Dus ons plü tard d'eira pover Louis orb dal tot. Louis nun ha però dat sü ed ha gnü grond gust dad ir a scoula ed imprender. El ha cumanzà ad experimentar cun üna nouva scrittüra per orbs chi funcziuna cun punctins palpabels. Aint l'età da be 16 ons veva el lura perfecziunà sia invenziun. La scrittüra Braille es hozindi la scrittüra la pü populara dals orbs e vegn dovrada da fich blers uffants e creschüts per ler cun lur dets. Per vezzer la not dovraina, sco cha tü sast, glüm. Che però, schi nun es d'intuorn batterias o forsa electrica? La giuvna Anne Makosinski da Canada ha avant pacs ons inventà üna glüm da bussaccia chi funcziuna eir sainza batterias. La energia per quista glüm vegn producida sulettamaing our da la chalur dal man chi tegna la glüm. Uschè lönch cha tü hast dimena chod ils mans, hast cun quist'invenziun eir adüna cun tai üna glüm. Sa. Dimena per miei fans esser precis uschè buns inventeders scu creschias. L'important es be d'avair ün'idea e da crair vi da quella idea eir sche otras persunas rian forsa. Ma quist es bun. Ed ho in mincha cas üna buna ideas, ma na mincha idea es eir propcha buna. Ed uschè do que eir üna pruna invenziuns, ma na minchüna es necessaria. A vain nempe inventò üna pruna roba chi es, ma al meglder cas scha insomma lustiga. Ich eigentlich el nes chi culla. Oh, stocha da fein. E üngüns fazöls da nister te? Oh, a partir dad uossa, ingün problem. Grazcha al Strucca Pro Set Milli. Ti poss in manch fer quist qua. E lura quist qua. E tada, il problem es evas. Genial, u? Hey, hey, d'ingio hast quels fazzulets? Buna dumanda! Voilà, eu per quella daja üna geniela soluziun. Zac, aint, fazzulets, zac e via. Perfect, du. Se pudessi vender. Ah, a partir, giuschi bun in televisiun, ha? Es interess da cumprer, tuot clappas uossa per 35 francs, ingegner, Basta, Ja, ci basta. cumpra uossa!